Antoine Marin Lemierre, La peinture, poème en 3 chants. Chant premier. Je chante l'art heureux dont le puissant génie redonne à l'univers une nouvelle vie, qui par l'accord savant des couleurs et des traits imite et fait saillir les formes des objets, et prêtant à l'image une vive imposture, laisse hésiter nos yeux entre elle et la nature. Toi qui, près d'une lampe et dans un jour obscur, vis les traits d'un amant vaciller sur le mur, palpita et courut à cette image sombre, et de tes doigts légers traçant les bords de l'ombre, fixas avec transport sous ton œil captivé l'objet que dans ton cœur l'amour avait gravé. C'est toi dont l'inventive et fidèle tendresse fit éclore autrefois le dessin dans la Grèce. Du sein de ces déserts, lieux jadis renommés, où, parmi les débris des palais consumés, sur les tronçons épars des colonnes rompues, les traces de ton nom sont encore aperçues. Lève-toi, dit Butade, anime mes accents, embellis les leçons éparses dans mes chants. Mets dans mes vers ce feu qui, sous ta main divine, fut d'un art enchanteur la première origine. Heureux père, tu vis ce prodige nouveau, le crayon de ta fille alors fut un flambeau. Artiste en un moment à sa clarté propice, tu découpes la pierre autour de cette esquisse, et déjà du ciseau l'industrieux secours donne un corps à l'image en bombant les contours. D'abord à la peinture on ne pouvait atteindre, tout parut plus facile à modeler qu'à peindre. On arrondit la pierre, on façonna le bois, pour figurer un corps d'un autre l'on fit choix. Et, regardez l'enfant, voyez comme il imite, rarement à tracer la nature l'invite. Connut-il le crayon, ses effets sont trop lents, trop de fois il rompra sous ses doigts pétulants. Mais il taille le liège, il fait pétrir la cire, il découpe le bois, il forme, il veut construire. Ainsi par le ciseau l'artiste commença, un art guida vers l'autre, et bientôt l'entraça. La peinture naquit. Toi qui, séduit par elle, veux tenir de sa main une palme immortelle. Ne suis point au hasard ce dangereux attrait, que ce soit un instinct et non pas un projet. Si de l'astre fécond qui luit sur le poète, les rayons divergents semblent fuir ta palette. Sinon d'un trait de flamme échauffé ton berceau, tes travaux seraient vains, laisse-là le pinceau. Mais toi, chérie du ciel, dont l'enfance inspirée de la gloire a senti la soif prématurée, toi qui, né pour les arts, décela cette ardeur, comme Hercule sa force, Achille sa valeur. Regarde les talents, vois comme le génie prête à ses sucs grossiers la chaleur et la vie. Il veut et tout s'anime, il touche et dans l'instant, l'eau coule, un mont s'élève, une plaine s'étend. Le jour, lui, le ciel roule, enfin l'homme respire. Fier de ta destinée et plein d'un beau délire, écoute, jeune élève, il est plus d'un pinceau, vois quel est ton génie et marche à ce flambeau. Les dons sont partagés, la nature bizarre, jusque dans ses faveurs, paraît encore avare. Et lorsqu'elle sourit de ses yeux complaisants, ne penche qu'à demi l'urne de ses présents. L'un né pour moissonner dans le champ de l'histoire, nous peindra les héros courants à la victoire, le front des combattants, leur choc impétueux, les coursières écumant la poussière, les feux. Le vol du plomb rapide est plus prompt que la flèche, les remparts foudroyés, le vainqueur sur la brèche.
Un autre est attiré par de plus doux sujets. Il aime à nous tracer de paisibles objets. Il peint les bois, les prés, les ruisseaux, les campagnes, et les troupeaux errants au penchant des montagnes. Sylvandre injunément par Annette agacée, et la jeune laitière en jupon retroussé, rapportant son pot vide en bras passés dans l'anse, et de la ville au champ retournant en cadence. Un fidèle crayon m'attachant de plus près, sous mes yeux étonnés a produit mes traits. Il semble, partageant la divine puissance, multiplier mon être avec ma ressemblance. La toile est un miroir où l'objet présenté, même loin du modèle, est encore répété. Doux charme des amis, malgré le sort barbare, le pinceau fait tomber le mur qui les sépare. De la mort elle-même il affaiblit les coups, et lorsqu'elle a rompu nos liens les plus doux, l'objet qui dans la tombe emporta notre hommage reste encore près de nous et vit dans son image. Sous le comble d'un temple, aux voûtes d'un palais, celui-ci suspendu les parcourt à grands traits, peint l'hymen de Thétis, les champs de l'Élysée, les brigands abattus sous les bras de Thésée. Hercule, à qui la Grèce a dressé tant d'autels, monte de son bûcher au rang des immortels. Le dôme a disparu, c'est la céleste voûte, le peintre en son essor franchit la même route, perce avec le héros les espaces des cieux, et dans tout leur éclat il contemple les dieux. L'autre dans ses jardins peints d'agréables rives donne aux objets trompeurs des formes fugitives. Sur l'immense horizon que je touche des mains, mon regard se fatigue en ces vastes lointains. Je parcours des palais la superbe étendue, cette surface est plane et recule à ma vue, tandis qu'à point léger, par des traits délicats, le pinceau d'une main, de l'autre le compas. Ce lilas forme monte avec un grain de sable, ce nain est un atlas et ce fil est un câble. Le monde entier se meut dans le tour d'un anneau. Là, le peintre joyeux, égayant son tableau de ses crayons badins dans ses peintures vives, fait mouvoir plaisamment ses figures naïves. Dans ce rustique enclos que de peuples d'enfants, on va, l'on vient, l'on court, on se heurte en passant. On joue, on chante, on rit, on boit sous la verdure. Nice danse avec Blaise et Alain prend sa future. Et le ménétrier debout sur un tonneau, sous son archet aigu, fait détonner Rameau. As-tu connu ton genre? As-tu percé ce voile? Dessine dans ton cerveau, c'est la première toile. Solitaire et rêveur au sein de tes réduits, au silence des bois, dans le calme des nuits. Quelquefois en des temps, en des lieux moins tranquilles, en sachant être seul dans le fracas des villes, dispose le sujet secrètement formé, comme un autre Minerve, il doit sortir armé. Le sujet médité prend le crayon, esquisse, par espace réglé que la toile blanchisse. Tu vois que les objets élevés sous la main s'aplatissent à l'œil par le moindre lointain, imitent de ces corps les formes raccourcies, vois combien la distance altère ces parties. Que le champ du tableau soit clair et bien choisi dès le premier coup d'œil, que le plan soit saisi. Ne nous présente point dans tes folles peintures ce désordre jeté par la masse des figures. Ces corps s'entrechoquant, ces groupes mal conçus, montrant une mêlée au milieu des tissus.
mais que dans le tableau la figure première frappe d'abord les yeux par sa vive lumière. Sur leurs bases entre eux que les corps balancés se répondent des points où tu les as placés. En reculant, l'objet fait décroître l'image, marque bien le concours de chaque personnage, que le reste au hasard seulement aperçu soit comme abandonné dans un coin du tissu. Au temple d'Esculape, une école est placée, au milieu de l'enceinte une table dressée, étale un corps sans vie et soustraite au tombeau, Férin observe auprès, la mort tient le flambeau. Le scalpel à la main, l'œil sur chaque vertèbre, l'observateur pénètre avec la clé funèbre. Les recoins de ce corps triste restent de nous, objets défigurés dont l'être s'est dissous. Pur chef-d'œuvre des cieux, quand l'âme l'illumine, vil néant quand ce feu rejoint son origine. Tu frémis, jeune artiste, ah, surmonte l'horreur que porte dans tes sens cet objet de terreur. Et si ce n'est point là que l'homme entier s'enferme, si ton espoir s'étend d'au-delà de ce terme. Viens, reconnais encore jusque dans ces débris tout ce qu'au sort humain tu dois mettre de prix. Ces tubes, ces leviers, organes de la vie, ce corps où la nature épuisa son génie, par elle fut construit dans un ordre si beau que même quand la mort l'a marqué de son sceau, tant qu'il n'est pas détruit dans son dernier atome, il sert aux arts de base et de modèle à l'homme. Il éclaire ton art, porte un œil aguerri sur ces canaux glacés où le sang s'est tari. Démonte ces ressorts de l'humaine structure, examine des os la mobile jointure. Les nerfs et leur dédale, et d'un regard savant, alors dans l'homme éteint cherche l'homme vivant. Ce n'est qu'en pénétrant dans le sein de l'ouvrage que tu peux dès dehors nous présenter l'image. Marquer les passions et peindre avec chaleur le courroux enflammé, la force et la douleur. Distingue dans le jeu des muscles et des fibres les mouvements contraints d'avec ceux qui sont libres. Nous représentes-tu deux athlètes nerveux, aux prises dans l'arène et partageant les vœux, que leur œil teint de sang sous leurs vives prunelles, rouge et demi-caché de fureur étincelle. Fait sortir sur le corps de ces cruels rivaux tous leurs nerfs déployés comme autant de rameaux. 1000 ans entr'ouvre un chêne aussi vieux que la terre, mais l'arbre, tout à coup, se rejoint et l'enserre. Un lion qui se dresse et s'attache à son flanc de l'athlète entravé boit à loisir le sang. Sur le marbre animé, le puget défigure tout le corps du lutteur sous les maux qu'il endure. Si ses cheveux sont dressés, ses membres sont roidis. Vous reculez d'effroi, vous entendez ses cris. J'aime dans la figure à trouver les parties sous leur juste mesure à l'ensemble assorties. Par l'Hysippe imité, la massue à la main, Alcide, triomphant, de loin paraît un nain. Approche, tu verras dans le bras du pygmée le bras qui terrassa le monstre de Némée. La figure toujours exige ses rapports, artiste, étend les bras, c'est la hauteur du corps, que l'exacte longueur de la tête imitée par le reste du corps 8 fois soit répétée. Ne change de compas que lorsque ton pinceau nous présentera l'homme encore près du berceau. Nul concert dans l'enfant du corps à la tête, et l'édifice alors commence par la fête. La tête a plus d'ampleur devant porter au loin
ces esprits répandus dont tout l'homme a besoin. Mais quand l'être est formé, lorsque tout progrès cesse, de la tête et du corps que le concert paraisse, offre le mouvement et le contour aisé, des membres sans combat l'un à l'autre opposés. Veux-tu les revêtir? Peu de plis, mais facile, qu'on distingue le nu sous ses formes dociles. Que de ces pans légers l'adresse du pinceau fasse des vêtements et non pas un fardeau, et qu'à l'œil abusé leur souplesse élégante soit la flamme qui vole ou l'onde qui serpente. Sculpture, c'est encore à ton ciseau divin que la peinture a dû les progrès du dessin. Autrefois à la statue immobile roidie, de la main du sculpteur sortait toujours sans vie. L'œil fermé, les pieds joints, les bras collés au flanc, tel le Nil vit ses dieux presque dans tous les temps. L'industrieux Dédale, honneur de la sculpture, des liens du maillot dégagea la figure, fit jouer ses ressorts, lui rendit l'action, et fut pour l'animer le vrai Pygmalion. Mais malgré cet essor, la figure vulgaire, sans accord et sans grâce, était sans caractère. Le beau, dans tout son jour, n'était point présenté, il fallut ajouter à l'objet imité. On vit que le vrai beau disperse ses parties, jamais sur un seul être à la fois réuni. L'artiste jeta l'œil éclairé par le goût sur ces traits divisés pour en former un tout, et sa main dans ce choix heureusement guidée montra l'homme parfait qui n'était qu'une idée. Spectacle ravissant dans la Grèce étalée, sous ce vaste portique appelle à rassembler. Cet essaim de beauté, doux et brillant modèle, l'amour vole incertain où reposaient ses ailes. Mon œil croit voir en cercle Hélène, Flore, Hébé, Thétis, Psyché, Diane et Vénus et Thisbé. Déesses, pardonnez, je vous mêle aux mortels, cet être égal à vous que d'être au rang des belles. Sur les divers appâts de ces jeunes objets, le peintre laisse errer ses regards satisfaits. Il préfère ce bras, c'est ce pied qu'il admire. Cet œil l'a plus séduit, il choisit ce sourire. De lys plus éclatant, ce cou paraît semé, ce front est plus uni, ce buste est mieux formé. Plus beau dans ses contours, ce sein qui l'idolâtre s'élève et se sépare en deux globes d'albâtre. En rassemblant ces traits à pelle transportés, n'a peint aucune belle, il a peint la beauté. Cependant, loin d'atteindre à la parfaite image des grâces dont Apelle inventa l'assemblage, peu même ont su choisir des crayons assez vrais pour tracer la nature en de moindres portraits. Tel dont la touche est sûre et n'a rien de vulgaire, n'a jamais détaché de stature légère. Rien d'élégant, toujours sur la tête et les bras, son pinceau trop pesant épaissit les appâts. Vénus même de Mars empruntant la stature, marcherait au combat sans plier sous l'armure. Rubens, de qui la main colore avec éclat, porte sur le dessin les traits de son climat. Anglaise, italienne, espagnole, allemande, partout à ses regards la nature est flamande. Que de jeunes proscrits, quel orage soudain vient ravager ces fleurs aux rives du Jourdain. Vos fils sur votre sein, trop malheureuse mère, vous courez, vous fuyez loin des mains sanguinaires. Mais l'affreux satellite est partout sur vos pas,
Il poursuit vos enfants, il les perce en vos bras. Le lait, le sang jaillit, et vos larmes ruissellent, des juives, des bourreaux, les fureurs étincellent. L'une par les cheveux a saisi le soldat, sous la lance homicide une autre se débat. La nature triomphe en son désastre même, Rubens dans ce tableau déploie un art suprême. Mais son pinceau brûlant dans ces moments cruels fait sortir trop de nerfs sur les bras maternels, et montrant au milieu de ces luttes fatales des deux sexes aux mains les forces presque égales, il ravit à notre œil moins ému qu'effrayé tout ce que la faiblesse inspire de pitié. Le brun fait adoucir la stature des mères, dans leurs traits de leur sexe il met les caractères, et marquant leurs efforts, mais débiles et vains, peint la même défense en de plus faibles mains. Quel mouvement heureux qu'en forme à la nature, le poussin par le trait jette sur la figure. Soit qu'il offre l'hébreu nourri dans les déserts d'un aliment nouveau tombé du haut des airs, ou sous un ciel chargé de vapeurs homicides, le Philistin à l'œil cave et les lèvres arides. Les morts et les mourants sur la terre étendue, leurs tristes amis autour d'eux éperdus. Quoique vous nous traciez, jeunes rivaux d'appel, observez la nature et n'interrogez qu'elle. Marchez dans ce sentier toujours trop peu battu, Zénon sur une ligne avait mis la vertu. En deçà, hors de là, tout lui paraissait vice. La nature est de même, ô peintre encore novice. Apprends à la saisir sans jamais la forcer, c'est rester au-dessous que de la surpasser. Des peuples différents consultent les usages, et le costume empreint jusque sur les visages. Prends soin de feuilleter les registres des temps, fouille au sein dévasté des plus vieux monuments. Consulte ces métaux d'une forme arrondie, multipliant les traits qu'un autre art leur confie. Descends enfin, descends jusqu'en ces souterrains, des richesses des arts, les dépôts clandestins. Aux voûtes d'Héraclée, aux débris de Palmyre, partout où l'on s'instruit, partout où l'on admire. Ô temps, ô coup du sort, la peinture autrefois, la sculpture avec elle habitée près des rois. Des Romains toutes deux furent longtemps l'idole, l'une de tous les dieux peuplant le Capitole, fit ployer le genou des crédules humains devant le Jupiter qu'avaient taillé ses mains. L'autre orna ses palais et ses bains qu'on renomme des portraits de César, le premier dieu dans Rome. Toutes deux triomphaient, mais lorsqu'en d'autres temps Rome eut tendu ses mains aux chaînes des tyrans. Quand le luxe en ses murs eut creusé tant d'abîmes, elle perdit les arts pour expier ses crimes. Le Tibre, présageant son déplorable sort, vit l'orage de loin se former vers le nord. La peinture et sa sœur dans cette nuit fatale pleurèrent leur trésor foulé par le Vandale. Tout fuit, tout disparut, l'une de ces tableaux au travers de la flamme emporta les lambeaux. L'autre, sous les remparts, enfouit les statues, les vases mutilés, les colonnes rompues. Ces restes précieux au pillage arraché, sous la terre longtemps demeurèrent cachés. Michel-Ange courut, il perça ce lieu sombre, de la savante Rome il interrogea l'ombre. Au flambeau de l'antique, à demi consumé, il alluma ce feu dont il fut animé.
De la perte des arts, son pinceau nous console, et sur leur tombeau même il fonda leur école. Fin du premier chant.